Hi, hello, namaskar. Kapidun appíngé, asal dupai. Dek ikabong actually, video ngoin bikumanamé. Siro ako video ektang kaduye émna méla. Siro ako video ajanang mopé émna lendung. Odokké appíng asal dungai. Ngo actually ekedin video dunam uddesho mane, ngoin ajako ukum mane momol duna, ukum sém ajak momol dung, ngokkein dungko ukum mane ekdom sol dan mabo, odok kokki ukum monam karon kokki ngo video bilamal dungai, odokké ukum okkato légang sé wire suer cable mane motor actually fitting mol dung, élé lamkolé ukum mosa mudung, odokké siro tubewell aru motor fitting mol dung, odok kokki contact holeu video bonai dung. Ségai ngok ukum déla dukan dé sé attach dé dak, odokké dumang asar yunam kokki, supak dumang asar season é, odok kokki ngo ukum sém momo dungkung. Sé odokké ngokké ukum mosango dung. Sé akon sém Assam type mongo motul tak complete pé aru January complete pé actually January dokké sé supakké sém mongo motul nam ukum sém January dokké mosango ekung. Supak ngo sé taléng ukum pé ngoluk Misingé pakgorom talé bidak. Dé taléng ukum dok karone sémpé momol le tak complete ma da. Ekedin Magh Bihur age age ginga panamé. Sé odokké mistri party dé tubewell bohai nam légangé lagi dori ase bulusin, ajako sohai korise. Tubewell aru motor dém fitting monam légapé sé magbo bí aru dung. Odokké kai bí dé iyin sullung, motor langkan biye. Lémpé motor dém fitting gela tubewell hoi goise already. Okkai dém na mitpan sutone, MCL. Jairam GK Mistri. Édém okko légang mundu. Asi da iyo lendak da. Ayon bostu ektang supak mitpan suto bostu dé actually, motor dé mane nola dok logot tamse supé MCL dém ngo mitpan suto. MCL dém ako dugla lapong ako bike dugdir ka gari kamatu, car kasumala bike pun dug parak pun dugdir ka upa MCL dém langka ko pa ako pasali gupong ko pa. Wire dé pumaye ne? Akoi pumaye. Koka we sor bodan. Or bonak ka bo. Finally guys, motor bohaila complete kabong. Finally, aidan kabong. Tiwa koki yang gapa epai. Ulu, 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 piltum dalam, ulu, rokai, ulu, ulu, piltum. Asi kedai. Siro dekko mistri kídí sé mehnat dak pisot motor dé already aika bong, bonayam tak bong, odokké tubewell bohai dak aido motor fitting dak aji kosto kaje deme osin taiye baru mistri kídí sém. Hello guys, odokké supak appí dém agérém geraba motobo, odokké mistri kídí sém donam tínam ajako bebosta kori di asu, odokké anul appíng kalulang, odokké kosto gela bulin besera ikana agérém gerboka, odok légapé donam tínam ok bebosta itak. Take, take. Ai, mangbo. Asidém odokké tubewell teddak dok kosto, duk kosto lubitopan. Asidé tubewell aiyen, aikan nane aikan man asidé. Oh. Guys, odokké ajiné party asile, odokké ngok video sém like, comment, subscribe panam miss pansuyoka. Odokké ngo supak January ma so notun vlog motep gínam system ko mane idea ko méllung, ngo supak gíye Goa, odokké Uttarakhand pé gíye. January ma so gínam try kori asu. Odokké guys, nolum appíngém ainé ainé video ngo léngkan pamna kosis korim. Odokké sé ngok actually ukum sé ngo gíngapoye. Odokké pang ngo mane baire touring gínam bebosta dém iye. Odokké ngok video sém appíng kabilangka, subscribe bilang, like bilang, comment bilang, share bilang. Odokké siro lopé sokkolok méla boi. Bye.